Mekalaka bien na hapa niko ni biote na vile komea kwa kalaka paka we mwenyewe. Kukuria ni kukomea, unakuria bia bien, unakuria mayani, unakomea karibu kwanza, karibu nikalaka ya kichungu na vile haustaipenda paka unakuria, unajiba jo vile kuna kufanya ni kupenda vile ungefanya ni paka bien kupita na vile uko wa mzuri, itakukomesha, itakuweka mwingine, itakushanje na itaweka bien na itakupandisha ndani na nje na biote. Kila siku mimi nakuraka mayani yangu, mimi nakuraka mandizi na bile bintu biote, nakuraka bile biko. Hii ni maisha ya bien na vile mimi nakuraka mayani yoi hapa. Na mayani yoi hapa ya kukura. Ni paka bien vile iko. Ina kukomesha muntu. Jo vile kukomea kwenkalaka. Na jo vile binti bote binekalaka. Kukomea ni polepole, mui dunia ni kufata wa mkubwa wa biote. Na ni kuuliza na ni kufokea mkubwa eko wapi. Na pala atonekana. Niko watoto wangu mijo mkubwa wa kubote. Na vile niko wa miaka yangu ya 2 na ya kuongeza 6 na 2. Na vile jo miaka ingo 28. Jo vile 28. Jo vile mine kalaka. Na nika bien. Na maisha yangu inakuweka vile komea kuna pole pole ndani. Uwa kwa pale wiko. Aina kutembesha, aina kuchukisha. Unakuwa paka chikachi. Sa vile bintu biwiri bia kuenga bia kwa paka chikachi. Hata unaenda kufashi ya toto kucheza vile banaika paka chikachi. Kama anasukuma kiloko, mwingine anaanguka. Kusema kiloko uneka mbao pafashi, uneka ribo ingambo, uneka ribo ile ngambo ingine ishanguke. Kama anguka ni matata, na vile atakufokea, vile utafanya kelele. Jo vile maisha nkalaka, jo vile kukomea kwenye kalaka, na kusema bingine kuendelesha na kupandisha. Kukomea kwenye kalaka sawa mwenyewe vile wiko saa mayani vile inekalaka, vile inabakiaka nje kila siku, vile inakalaka pole pole, sawa mwenyewe na vile inakalaka ndani. Pale ulikuwaka pa bubebe, unakumbuka paishi kuiko ni uko mwingine. Mimi nilizaliwaka nilikuwaka moya na hapa niko 6, 2 na ingine 2. Na vile nasho komea, nasho kwa mtu mwingine. Kusema hii kintu niko nasema ni paka kule fashi alikuya ya Mvita, banitaka Mvita. Na hii ni siku ingine, hii siku ya kuripenda. Hapa ni bintu bia bien. Hapa ni bintu bia matata. Hapa ni bintu bia kuripenda. Kila siku ni mambo. Kila siku ni sante. Yote ni kutembea. Yote ni paka hapa. Mubantu banakomeaka na mukintu banakomeaka vile beko. Kwanza kwa mkubwa anapata biote. Mukintu banakomeaka kwanza kwa mkubwa anapata biote. Na kuuliza bia kweli mkubwa iko pale. Naishi kutunauliza. Mkubwa iko pale. Na vile beko naishi kutunauliza. Na vile bantu baloko banapata. Na vile bote banapata. Hakuna hata moya. Na hii siku yangu ya kupata. Na vile niko na hii siku yako ya kupata. Kila siku maisha iko vile iko. Na biote biko paka hapa. Hii ni fashi ya bien. Hii ni fashi ingine. Hii ni fashi ya kona. Ya fashi ya hapa. Kusema Indiana. Jo vile iko.
Albany, Jeffersonville, da vile niko kusema kiloko hapa fashi niko pa bien. Kashi ngutembea matembaka fashi yote hapa mita tembea fashi ingine na vile niko maisha yangu nikaka vile aina mtu hata mmoja kuyua nikufukusha bote nikufunga mancho na vile tuiko na vile kuiko na pale pa kutosha unatosha biote, hakuna hata kitu kimoja kikwe pale. Ndio maisha kalaka ndio maisha kalaka na vile tafuta dunia yote na niko pale, niko mule, niko mtu mwingine mkichwa wangu mko bintu mingi, mko bintu bya akili bya kuzeka bya mafundisho, biko bintu bya makari, mko bintu bya kusema na kila siku ni paka kukomea. Hakuna hata siku moja inaendaga usho komea. Nikomea inje ngoji. Unaanza mashiku 3 ya 6 ya kuluria na paishiku na vile unafanya unaangalia umoyosho komea. Unakomea ndani ya roho, unakomea ndani ya muntu, unakomea ndani ya nyama yako vile wiko. Na mwanaume na biote. Kila siku nikomea sa vile wiko, nikukomea na nywele vile iko. Kama mambo napita tamo, kama unaikata unakufa pale wiko na we mwenyewe. Hauna mtu hata kama una nywele. Hata mwa kama una nywele. Nywele yakomeshaka muntu, unakuwa mwanaume, unakuwa vile wiko, unakuwa nguvu. Ni bintu biote bya ngoji na bya muntu. Ni mvita ya nywele, ni kukomea pia nywele paka moya. Unaangalia wewe mwenye pangoji chini ya mikulu na yulu ya kichwa pale wiko kyote kinakuya pale. Kama akina ni mambo na vyote vitaluria na vyote vikuyepo. Hapa niko bien, niko ngoji ya bien, niko nsula ya bien, mimi nilipenda vile iko, nilipenda nsula ya bien, nilipenda biote, nilipenda mpua, nilipenda mancho, mimi mwenyewe mimi ashoya vile niko bien kupita biote, mubia kufanya, bariki, mubia kuri, bukari, na kunsura kubiote. Niko vile mine kalaka, niko mtu mwingine hapa. Ni siku ya matata, ni siku ya bien, ni siku ya kutembea, ni siku ya kufanya, ni siku ya hapa. Kila siku ni kwenda vile wiko. Kila siku ina kusabu, ni kukomea mukichwa yako. Mule mukichwa muko bintu bingine. Ni kuikata. Haina hata siku moja kukata. Kama unakata unafanya mambo. Jo ngoji iko kukua bien. Kwa chini na yulu. Na yulu na chini. Biote viko kwa bien. Unaangalia mimi mwenyewe vile niko bien. Pale niko. Ngoji iko vile. Hakuna matata. Kashi niko bien. Nekalaka bien. Dunia bonakala bukonvi mpaka bunaisha. Bamingi mpaka bunaisha. Na vile bintu biko. Hii ni siku ingine, ni siku ya hapa, biote bya kweri biko hapa. Mancho nonaka biote, hakuna hata kitu kimoja kia kupita mancho. Hakuna hata kimoja kia kupita bya kweri. Biote ni paka hapa, kia kupita mancho. Biote ni paka hapa. Mashikio yetu nashikiaka biote. Hakuna ita kulanda hata kimoja. Ni paka bya kweri, truth. Paka bya kweri na kupita bile banasema, na kupita bile makelele, na kupita bile bya sauti. NPC. Kila siku ni paka hapa. Ngwasi. Na hii siku nyingine kuanga batoto baloko bamingi, niwa batoto wangu bapenda job ni wasemea banashikiaka bintu byote mimi nasema. Hapa niko nafanya na bintu byote mimi nasema. Na kila siku nimekalaka hapa. Niwa banaume na niko banamuke, niwa banamuke na niko banaume na vile banekalaka.
nikala bien, niko karibu na wanamke bangu, beko karibu yangu, beko pamoja na mie, jo balikuwa ndani yangu, na beko mudunia, na beko nakala kunyumba yangu, beko nakala hapa nje na mie mui dunia, nyumba yangu ni dunia, jo vile nikalaka, unangalia hapa yulu ni dunia yangu, jo vile niko ile lugha inasema I live in a planet jo vile niko kusema vile. Hii siku ingine, hii siku ya kukomea, kuongeza inakuweka kuzeka ni ingine, unaweza zeka mu miaka, unazeka muzee vile wiko. Kuzeka ndevu, kuzeka ni biote, kuzeka mbolo, kuzeka mikulu, na vile unatombaka mwanamke, na vile wiko msunja, vile unaingia na biote vinakuwa bien. Kashiku ni paka komea mobile, komea kwa biote unapata, biote uko nabio, biote bia bien bizuri. Hii siku ya bien, hii siku bingine ya bien bizuri, hii siku ya mambo, ya matata. Kashiku ni paka hapa, kashiku ni kuripenda, kashiku ni kufanya bila unataka. Hapa ni pafashi ingine, kusema sauti inakuwaka muntu. Ukisema hata kintu kimoya, muntu yuko pale. Muko bintu bya mingi kupita bila unasema. Hapa ni pafashi ya kufanya, hapa ni pafashi wiko. Hii dunia ni ya kutembea, ni ya kwenda pafashi na fashi kila siku. Kama aende pafashi ni mambo ni matate ya kuwa damu imwanike paka pale, bantu bakukate, vile bantu bankuriaka bantu mu mafasha ya kuenga, na niwe mwenyewe vile bankufanya baweka piripiri, kama na choma lurimi niwe mwenyewe. Paka wewe mwenyewe choma niwe mwenyewe. Na vile itashikirika wewe mwenyewe unasema, kama kura ya rouge wewe mwenyewe, na vile utashika mukinwa, mungoji, mumanyama, mtumbo ni wewe mwenyewe. Na vile kuendelesha. Hii ni maisha inakaa bien. Tuko ya kintu pale Turkuia ni hapa ya kuikala, byote biko bien. Kusema ni paka vile tuiko. Hakuna mambo hata moya. Hapa tuko naikala bien, tuko naikala vile Turkuia. Mimi kalaka vile mimi kalaka. Maisha yangu yote hapa niko nakala bya kweli, niko lala nje, niko natembea buyua na vile niko kusema kama mundunia, niko kala mudunia, jo maisha yangu hakuna hata mambo moya. Niko mtu mkubwa wa kuzeka, niko batoto jo vile nikalaka na bobo iko na mie, hakuna hata kintu kimoya. Niko baba wa mimi mwenyewe, juu nilifanyika mimi mwenyewe. Niko bintu ya mingi bya kufanya, bya kupita bile. Kuwa nasha kuwaka bya mingi. Komea ni kusema huko akukura bya kura mingi. Unakura biote, unajua kintu kikiuma kinene. Na vile unakura yote, unajiba yote. Na vile unakeka na muntumbo. Na siku ingine unanenepa, unakomea. Unakomea, unaenda paka pale. Na vile unakomea. Waka siku moja hivi nilibeba nkuku ya mujima, ya munene ya mujima, na vile niliwaka mimi mwenyewe, na vile nilijibaka, vile balikalangaka ni vile, na vile nikalangaka ni vile. Pale mimi kalanga, mimi mafuta kiloko, mimi mafuta ya kwenyea, na vile mimi achoma moto, na vile yote mpano inakuya, na unafanya paka pale, unachunga moto ikuye, ichome, na vile itajiba, na vile itachoma, na yote itakuya, na itatokota kupita, na pre unaikura paka pale muntumbo, na meno inatamfunya, na unaingia muntumbo, na vile kalaka. Na kila siku ninaenda, unanyamba kimali. Kisha siku unaendaka, kama unaangalia komea vile mashiku unaendaka ni ingine. Kila siku inazunguluka na inazunguluka na inazunguluka.
na hapa ni paka vile kulia John niko nafaa vile na kani kuko bengine muifashi ni miaka yangu jo mna show you kusema bengine alien jo vile mekalaka kusema vile ni mpaka miaka yangu mwi dunia bintu mingi niko nafanya bintu mingi biko nisemesha jo niko miaka yangu niko muzee na vile niko hapa ni bintu bya mingi kama dunia nzo tenka inakweka kwangu kusema kiloko na vile biko mwidu kwanza ni beushi jo beko ba mambo mwidu ni bya kufanya byote beko ba soda beko ba kutenkesha na kila siku ni kupanda kwa siku kwa vile bushuku bonakuya hivi niko nipaka bien na kutingiringia ndani. Kama wakunya mai unakomea, kama mai ya mingi unakomea tena, kwa binti bya mingi wakomea moya unanjika unakuria mbiri unakunya unanjika mbiri unakunya jovile kalaka kama unafanya bile unakomea na unanenepa dote binapenda binakuya jovile tunataka kila siku ni paka vile hii siku ya kufunda dote unafundisha na vile wiko na kwa mwingine kufunda ukaweka mukichwa sasa unabeba unaenda kwa masomo yeba kitabu haina kusoma ule muntu weko pale wa kufundisha ni kusoma kitabu kama sasa kitu kimoya ni mambo ni kumufukusha ni mafokea ni fujo ni mafokea ya kufukusha jovie benekalaka na jovie nashufanyaka nashopanda masomo ya mengi ya kupita na miasho hapa mwi dunia kwanga batoto kiloko bayo bintu bya mengi na kubalanda unabeka majimu unabachezesha unabeka majimu jo abone bile bintu biko mudunia hapa pa kumuzie pangu niko na biote batoto beko kusema unalanda vile biko biote benkalaka hapa na vile niko kama unatafuta muntu amie mwi dunia nikala pa kenje na kuna tashi kumoya meshaenda kafashi mikula yangu nakalaka hapa unakiseme muntu kama shotokaka dunia ni vile analukaka mukulu moya vile anatoshaka mukulu moya hii ni siku ingine hii siku ya kufinyanga bioto nafanya maisha nakuya hapa maisha naweza maisha inapandiza na vile napandiza na angulika biote litafuta binakuya hapa biote bitafuta biku hapa biote bitafuta binatenka maisha iko mingi maisha ni kukomea inakomeshaka vile unafanya unafanya mwi dunia na vile pale wiko moya vile unafanya mwi dunia mbili pale wiko tatu vile onekala jo vile bintu binkalaka na kila siku niko kwa maisha yangu ngara bintu biloko minafanyika bya basoda bya bile bintu bya kucheza na police kama ni bingini means rice kama ni vile biko vile what it means to you definition to you jo vile niko nika what means to you definition to you kila siku niko bien kila siku niko mwingine kila siku nalipenda na nika mimi mwenyewe niko bien hakuna mambo nakabantu ba mango ya bien ya vile inakalaka yote ni bien hii siku nyingine hii siku ya kushimama hii siku ya kupata maisha hii siku ya kukomea na hii siku mimi nakomea na mimi napenda na batoto wangu bakomee na bibi wangu anakomea nakomea na vile niko nishiko mimi nakomea niko mie niko muntu mwingine niko paka hapa ni paka mie kila siku kusema paka ni mie
ko wengoya bintu bingi bantu mamingi mu dunia ushibangara hata moya. Uko kwa paka wewe mwenyewe. Uko kwa paka vile wiko. Ishi kuna komea ndani yako. Unakomea ndani ya vile uko wewe mwenyewe mumuntu, vile uko mwenyewe. Roho yako inakomea na vile unatenka. Vile unakuwa wewe mwenyewe. Unakomea mukichwa, unakomea mawazo, unakomea mwakili, mawazo, unakomea mwakili, unakomea mbaya kusema. Wewe mwenyewe vile wiko paka vile, unakomea mwakili, unakomea vile wiko. Kashiko paka wewe mwenyewe, kila ishiko ko paka bien, kila shiko mwingine, kila shiko uko akutenka. Sauti yangu iko ingine hapa na utene kusema miaka yangu pa vile mimi nasema ni bingine. Niko mimi mwenyewe, niko bien, niko napanda, niko napandisha, niko nyangula bila mimi nyangula. Hii ni dunia maisha ni kunyangula, hii ni dunia ya kunyangula. Maisha kwa kunyangula mwenyewe, mikulu ishishimama hata siku moja. Kila siku mikulu iko kutembea vile wiko sa soda vile unaendaka kama vile soda anaendaka fashi moya na vile atafika na vile ataluria ni wewe mwenyewe vile utasema na mtu wa mwenyewe mango ya mwenyewe vile anaendaka fashi moya na biote hakuna hata kitu kimoya ni pale wiko jo bila bintu biote biko pale jo vile mancho neonaka jo vile bintu biote binonaka jo vile bintu binakalaka. I'm using a camera, I'm using a phone. Na niko paka pale. Hii ni maisha ya bien. Hii maisha ya kukomea. Hii maisha ya kuripenda ni maisha yangu. Ni paka vile ni mpaka mie. Ni paka kukua bien. Hii ni siku ingine, ni siku ya matata, ni siku ya kufa bingine. Hii siku ya moto, ni siku ya paka ya hapa, ni siku ya kukua matata, ni siku ya kukua mwenyewe. Na vile wiko, na vile binenda, ni paka kila siku uko kwa mwenyewe. Uko kwa komea wewe mwenyewe mundani yako. Ndani yako kwa nguvu. Ndani yako kwa tumpompo. Uko kwa vile unekalaka. Na vile biote biko hapa. Yote ni hapa kukomea kusema, kukomea kumashikio, na vile wewe mwenyewe kukomea kumawazo, na vile wewe mwenyewe kukomea bya kufanya biko. Uwa kusema mulango iko mulango, dunia iko dunia, na vile wiko mulango iko mulango. Vile biote unasema binakuya. Hii dunia imekala milango mingi, bintu bya mingi pale unapita, mewa uchakula hata kimoya. Unaenda pafashi wiko. Mwidi niko na paka bintu biko papa, niko na mpepo, niko na yua, bintu kiloko na vile biko. Hakuna hata kintu hata kimoya. Jo bintu bya kubamba. Jo dunia minekalaka kila siku maisha yangu yote pa biote pa jasho na biote minekalaka. Mwidi dunia uko kutumika, uko kutosha jasho, uko kutunjika sababu ya kufa bisha koza, na vile maweka byakunya byakununka na vile wiko vile unafanya kama ni wewe mwenyewe unafanya vile kalaka ni paka bien. Hapo uko kwa mwenyewe, hapo uko kwa maisha, hapo uko wakupenda. Tunataka bantu bakupenda, tunataka bantu bakiro, tunataka bantu bakucheka. Cheko ni bien. Cheko iko bien ya ndani yako. Cheko ni kutunza, inatunzaka tumbo, inatunzaka wewe mwenyewe. Kama washikia wewe mwenyewe vile uko ushabe vile wiko. Iko moya ncheko iko mvita, mbili cheko iko hospitalo,
na vile inekalaka. Na tatu nchego kuwa. Kesho ni bien. Kesho ni kutosha jasho pa kutembea. Pa biote nafanya. Pa kazi unatosha jasho. Pa kukua nje unatosha jasho. Pa kushimama unatosha jasho. Paka utapata. Kama unaanza kutenka unapata. Na vile wiko. Chote unatafuta mwi dunia utapata. Kwanza na wewe. Biote mwi dunia bia kubamba uko wabamba u mwenyewe. Unangaria kuingambo. Na unangaria kuile ngambo. Uko wakubamba uwe mwenyewe. Na vile wiko. Jo vile maisha ni kalaka. Jo vile uwe mwenyewe ni kalaka. Jo vile mimi mwenyewe ni kalaka. Mimi mwenyewe niko maisha mingi. Miaka mingi hapa. Maisha mingi. Vile mnafanyika bingine. Kia shiku ni bingine. Kama unangara mwenyewe ni paka vile wiko. Na biote ni bien. Mimi tembeaka pa kunya, mimi ndaka kubeba ka kopo ya kunya, mimi kunya mai, vile kumpopi unaenda nje unakunya kumpompi, na vile unafinyanga kintu kya kiuma na unashota na unakunya. Jo vile shiko yangu inakalaka na uko kila shiko vile. Mishi kumbuko bintu mingi ba butoto niko pa jo niko mtu mwingine pa kuangalia kule pa kukumbuka kule na hapa niko ni bingine pa kukomea kwa kusabu bia butoto jo na kwa mwanaume hapa mimi nasha kusabu bia butoto pana angalia pale nilikuwa na hapa niko ni mwingine niko mwanaume na kukomea kwa mwanaume na vile wiko na komea kunguvu, na komea kwa kutenka na wanguka. Ukiangalia niko cheka. Na hapa mianza kucheka, kiloko mianza kucheka, jobiko na kama mtu afabi bana mcheka. Hapa niko anaangalia, niko acheka. Jobi nikaka bien, nicheka bien kucheka mtu yaka bien kumulumiza. Tavile tuiko, maisha kupaka bien. Kila siku ni bien. Kufurahi ni bien. Mimi napenda kufurahi. Ni jo vile biko bya kukuya. Hakuna hata mambo siku hata moya bya matata hata moya. Na kila siku binende huko kwa paka pale. Bote bakie wewe, ikuwe ndani yako, ikuwe ya wewe mwenyewe. Na ukwe paka vile wiko, ukwe paka bien, ulipende, ukwe mzuri. Ukwe bien, ukwe kushimama, ukwe sante, ukwe wa nguvu, mikulu ikwe nguvu. Hapa unaona mikulu yangu iko nguvu. Jovi nashima pa dunia, niko mweushi, niko wakumvita, mimi nashima kumbinge masa Kongo, niko wakule na niko wakunyia wakule wa fashi. Pa fashi niko ni kusema ya bingine, kwa bantu ba bien, kwa bantu beushi, kwa bantu babale. Na kila siku ni bien. Kusema saa kishiko yangu mitene kusemesha na mitene kupatisha kutatisha. Na beba patisha ka bibi wangu na vile tunakalaka pamoja. Yo shiko nimekaa bien, aina ncheko, chaiko mtu mkubwa. Maisha yangu iko hapa iko bien. Hii ni maisha yangu ya kuikala bia kweli. Nika bien na bantu ni pole pole. Nika bien vile niko. Niko angalia vile niko. Niko mtu mwingine. Wa kwanza uwe kwa we mwenyewe. Wa pili uwe kwa mie. Wa tatu uwe kuripenda. Na wa katre uwe kukua bien. Na wa 5 na vile utakuwa we mwenyewe, na vile utaripenda, na vile maisha itakuya. Kila siku uko kwa paka pale, uko kwa nguvu, uko mzuri. Kila siku ni paka pale, kila siku ni nguvu, kila siku ni bingine. Hapa ni kufanya, ni kushia mashikio, ni kuanjika na biote.
Siku ingine siku ya nyumba, kila mtu kwa nje. Mwanaume anakalaka nje, mwanaume anatafutaka pale eko, mwanaume anatafutaka maisha ya kuikala pale eko. Kwa kintu hapa yulu ya kuonesha jo mwi dunia mwakalaka bintu bingine na maisha mwaka bingine. Kile kintu yakomeshaka ndani na nje na kuzeka na biote ndani na nje na kuzeka na vile wiko kwa bintu bingine. Kintu kingine mimi naonesha hapa kiko kinakalaka bien, kinaoneshaka vile wewe wiko na vile uko nafanya. Hii ni fashion, unapata maisha yako kinakalaka pale fashion na lala na kinakalaka bien. Keshi kiko nakuya. Hii ni fashion maisha ya bien. Hii tunapata bien. Ni vita ya bien. Unaona rouge ni ya damu. Jo vile iko na vile inaendaka. Na vile inamwangikaka. Mtu akirilumize, mtu akikufa unaonaka damu inatoka. Kama damu haitoke ni mambo iko kutoka. Kama ni kusema anakufa. Ikitoa hata kimoya anakufa. Jo vile ya kufanya. Kama unaangalia kintu kyake ni rouge. Jo vile iko. Na hapa tunapima ni vile iko. Tuko bien, tuko paka wewe mwenyewe. Kwa banamuke maisha bia mingi na pale unakuwa mwenyewe. Jo maisha ya kufunda ya kuyua ya kona na ya kuritaka na kuripenda na kuribamba. Wa kwanza ni wewe mwenyewe. Ukiona banamuke wa kwanza ni wewe mwenyewe. Wa pili, wa kwanza ni mie. Wa pili ni kuribamba. Jo vile wiko muifashi mui dunia. Ya mbili inasemeka pamoja. Na vile unapenda wewe mwenyewe, na vile unakuwa mwenyewe. Moya ni mwanamke akakupenda wewe. Ukibami mwanamke akakupenda wewe, jo vile mambo inaanzaka na vile bintu binaanzaka. Biote binaanza na kucheka na kusema na vile wiko wewe mwenyewe mpaka pale vile maisha tena siku nyingine. Kila siku nipaka hapa. Na kipate banamuke ni kutomba musunja vile utashikia na boba atashia vile utashikia ni wewe mwenyewe. Unazala ba bebe na vile bintu byako bitatoka bya mweupe na vile utazala bebe anakuya una mubamba. Ukifanya fashion unafanya mwanaume akona na mnyangula joko bien. Mwanamke anapacha mamake. Nikusema paka mwanaume. Yovijeo vile maisha ya kalaka. Unazala ba mingi. Biote kama unaingia msunja mwanga ule unafanya bile byeupe ni kuzaa mtoto paka mpale na moya na siku nyingine unazala na siku nyingine unazala na siku nyingine unazala na jo paka vile binekalaka.